একটু Manjak finance ni media takuk te pukuk song o holo dini os halo nerono song hambai roi joint action committee of civil society ni ngui yasak sogo lam sogo song tini joint action committee of civil society kok sap lai mani bising toi song press conference of press release map to bokha tane homole nero borok joto saimano tabo ADC election buskango o ADC election nubuinai ruksawinai kami bisingo sini tiprasa naisle laima mokhangsak laima bulai toklai soprok laima ni sung nubui tongo sung sini organization omonaibo sung kesang sini o haon okbar siwi tongtung o election ni bisingte sini tiprasa bai taku walai suklai ta tobotung omo sung naibo Tini waseng hambai marunai sini Tipra haste ni sini election commissioner election lead khainai bedek no waseng hambai maru sini joint action committee ni bising tu tani hamale puila wasini 7 tarik April lo election tongoni election date tongoni bono kabang ma organization ro appeal khaimani application khaimani yagulo nro 6 tarik April tlangkha tani hamale 7 tarik bongha kaisa Easter Sunday amo jara Christian community borok ne kaisa belai khen nang mani sal o sal bone bangi sang joint action committee ni bo o sang haste government sang hambai marawa sang nukha thangai bo 10 tarik March te 12 tarik March so sang borok nukha hamale ne takar jola te 10 ram rogo belai ur patelai mani sabaisa sang bai sang boni bangai arni bo kabang ma phalnog ro soksai rojama nukha sabai rojama nukha mal khungrok sabai rojama nukha omono sung joint action committee totally sung bakhabai amno hamya hanai sung omono abo khlaigo sakhlaigo omono sung yasa gai maya taku bukurun thanigor o rangsak hani si lukusungno diprasa lukusung so omono kobo omoti hai hamya samungi niro sasale kamajadi je borono hamya khlainai oborok dini takhukse diprasa takhukse belai kosto khlaibi dukan khlaijamani belai kosto khlai gari khungsa paimani belai kosto khlaibi ne loan nawine bike paimani borote ki film maliya sab khoting ka bani takhu khoting thang onke election tv nai tinibo o vote painani banginai one shok laibinai no nosto khlaina nangnai age sang jitina he one somung tongkangke omono musungdin da khlaibo sung sasaki amono omo haitang thung boseseng lukuni thanibo koboknani musubo tei haste hapangni thani sung amonu khabai khubai sung kobogo sung khoroksa responsible citizen o how tipra haste botonai kesang dodor no hamjaknai sini o songstha sini lukorno kobogo tei sini state government o haste phangno sung kobogo nirokni phanje tongsa o election kesang khlaiwinai pairona ne bangai niro ya prinadi te election sekang tabuk je ungmani hai omo hai jeng maning tang ka te omo hai tang thum te election pai bo omo hai te bulai tok lai tang thum lastly ang pai thang ang komo musu jara sini political party o je party khai thung contest khaine ro candidate tong ne ro party khaine ro niran thani sung khabai khubai kobok jabo sini o civil society ni theke nero jane kami bisingo nero ni kormi rok nero ma bojok nai ma phungnai baksa nung busitei bo busia ngai man hani bangai jab si thairo boro om hai samung hamya tangi tong kham ke nero bono ma bojok nai je tamani tangkhat te om hai ta tangtung bono nero ma khorai be nai ma thak bai nai omono sini ko mo